Evet. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Angry Grand Run oynayacağız. Bölüm 35. Hemen başlıyoruz. Sessiz video, biliyorsunuz ki etikette sessiz video. Arkadaşlar benim bu arada ikinci kanalımı açtım. Zabiko TV diye. Zaten oradan açıklama yaptım. Yeni kanalıma. İşte zamanda niye video gelemiyor diye. Kameramı kaybettim arkadaşlar. Zaten bozulmuştu da. Yine de aradım ben o kamerayı. Tamirciye götüreceğim. Gün bozuldu. Kayboldu da. Öyle yani. Aradım bulamadım. Sonra yine kamera aldım arkadaşlar. Öyle uğraştırdı beni bayağı yani. 6 gün o yüzden video çekemedik. Peki illa o kamerayı almanın o kadar uzun mu sürdü derseniz hayır. Şu tablet var ya, tabletten oynayabiliyorsunuz ki arkadaşlar. Tableti onu kaybettik bu sefer, onu bulamadım. O sıkıntı oldu. İşte öyle bak. Uğraştırdı beni bayağı. Sonra da işte Zabiko TV'de zaten telefonla çektim. Video çekmek istediğim günler çekemedim resmen. Öyle oldu. Zabiko TV oyun videosu benim arkadaşlar. Sadece 2 hafta sonra oyun videosu gelecek. Sonradan video başlayacak. O kanala ama o kadar fazla video gelemeyecek. Haftada bir gelebilirim yani. En iyi. O yüzden gelemedi arkadaşlar videolarım. Zamanında videoya. Kusura bakmayın, özür dilerim. Zaten tüm videoları çekeceğim bugün. Allah izin verirse. Zaten challenge videomuzu da çektik. Bir videomuz vardı. Angry Grand. Bugün günlerden çarşamba ve kasları çekeceğim. Minecraft. Bir de Slider Rio çekmeyeceğim arkadaşlar. Artık o kadar güzel değil. Bir de siz izlemiyorsunuz onu. Traffic Rager'a başlayacağım. Traffic Rager daha güzel olacak. Zaten Zabiko TV'de onu çektim. Yalnız ben bu oyunu ciddi güzel oynadım. Allah ya, havaya kaldıracaktım. Orada bir hava yapacaktım ya. Hava yapacakken havasız ben kaldım. Sessiz video etiket, biliyorsunuz ki zaten. Parantez için alacağım. İkinci kanalımı açtım diyeceğim. Zabiko TV'ye. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Peki ikinci kanalı açtım. Kardeş kanalım olacak mı? Hayır. Zaten o yüzden onu ikinci kanal açtım. Oyun sonu video çekmeyi bıraktı. Zabiko diyorum. Şimşek video, hızlı video ise o da şu an yorulmuş. Ben bir ay sonra çekeceğim dedi. Ben bir aya kadar onu bekleyemezdim. İkinci kanal açtım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.